Evet değerli arkadaşlar. Burada bir adet kaya kamyon torkumuz var. Tamamen kendi imalatımız arkadaşlar. Sevki hazır. Burada bir adet daha var arkadaşlar. Yine sevki hazır. Burada bir adet büyük bir torkumuz var arkadaşlar. Revizyon bekleyen bir ZF'miz var arkadaşlar. Revizyon pompalarımız var. Evet arkadaşlar. Burada bir adet lakap torkumuz var. Toplanıyor arkadaşlar. Yine burada bir adet daha kaya kamyon torkumuz var arkadaşlar. Yine hazır. Testleri yapılacak. Burada bir adet daha hazırlanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir lakap torkumuz. Yine bir kaya kamyon torkumuz. Bunlar da hazırlanacak arkadaşlar. Bizdeki son durumlar böyle.